Jadi nyan na geupeugah lé ketua DPRA, nyang geupreh pimpinan dari pimpinan GAM, wali dan mualem. Jinoe kiban dari utusan ureueng nyan geubri peuék muan. Meunyoe memang ureueng nyan han geubri peuék bendera, berarti ureueng nyan pengkhianat uroe nyoe. Betul. Geupeujuang bendera beutôi, tapi han geuteujeuk di peurintah lagèe nyoe. Dan bahasa droe nyang geupeugah pengkhianat. Ka, ka. Mati-mati peugah droe nyoe. Peugah kamoe pengkhianat. Nyoe beuna-beuna ingat. Ureueng droe beuhe muprang, ya kamoe muprang, ya pih. Silakan pih, nyoe droe beuhe. Di kamoe beudé muprang peukara beutheun nanggroe, peukara bendera nyoe. Mau ureueng beuhe leubeh daripada kamoe, silakan. Ya. Silakan. Ya, ya, ya. Kamoe di luar tanggung jawab. Silakan. Ya, ya, ya. Oke. Berarti uroe nyoe, nyoe kesimpulan kamoe jak keunoe, nyoe kesimpulan berarti, Pak. Silakan, silakan. Kamoe jak keunoe, nyoe kesimpulan. Kamoe na cara droe, muprang droe. Kamoe na cara droe. Ka lheueh mubi kesimpulan. Ka lheueh mubi kesimpulan. Ka lheueh teupeugah dia sabar. Tapi ureueng droe Allah tentang jeuet keuman teumikir untuk kepentingan nyan, silakan. Nyoe keputusan. Kamoe ya, ya, keputusan dia. Keputusan nak. Ya, keputusan. Ya, keputusan. Ya, kawan, tulis ya. Ya, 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 ya. Ayo, ayo. Dua, ya. Yang ngon tetap. Satu komando. Tak, dia tetap satu komando. Pilih yang dua. Itu penting.